Yuav ntag, koj tsis zoo. Cas tsam no tsis tu txiaj li os. Yog. Daj muaj zog thiab. Daj muaj zog heev. Tsis yog pub tias yog, yog lawv xav lub ciab los lawv xav tus tus yog. Rau li ntawd no. Ib daj ho muaj zog li ne. Nyuj tab koj. Koj kwv kuv chim, kuv kwv koj chim mas. Yog tsum daj qaum zos. Yog, kwv no koj tsum tsum yog tsum daj qaum zos na. Tsis mob twg yog thaum tsum, tsum tus daj tias muaj zog tus daj kwv tus lub yog no tsum na mas tias nws twb tsis tau ya tus daj qaum zos. Kwv yooj yim luaj li. Pheem no xwb, pheem xwb los. Ob tes kawg kiag ne os.